punika pidartayang titiang, sampun, sampun maraga taruna. Hyang Tlengkir maos ring. Ring kanjekan punika linggih Ida Hyang Tlengkir mawecana majeng ring Sang Maraga Ganteng, Sang Maraga Rare punika. Cening adan Dalem Dukuh. Nah, né cening, cening bagus I Déwa, mawit saking driki anggan I Déwané mawasta Dalem Dukuh. Wiréh mawit uli peteng. Napiké mahawanan I Déwa maran Dalem Dukuh, riantukan I Déwa mawiwit saking padang punika. Cening tititek nirok janing. Né mangkin nglantur taler Ida Hyang Tlengkir mawecana tur maning ngrentehang sapatitah ring anggan Sang Maraga Truna. Maka gabung Dalem sawang nek angkara. Raris Ida nitah Dalem Dukuh punika nglawan utawi magegebug nglawan Ida Dalem Sawang sané dahating angkara. Dalem Sawang sakti pisan. Cening, cening Dalem Dukuh I Déwa. Riantukan Ida Dalem Sawang punika kadahatang sakti sayuwakti, cening. Né pundut keris mami. Sawiréh buka kéto kawéntenan Ida Dalem Sawang, né, né, keris manirané pundut anggon nglawan ya I Dalem Dukuh. Né madan Ratna Kencana. Sumangdané taler I Déwa pawikan, mungguing adan keris sané anggén nglawan Ida Dalem Sawang wantah maadan Ratna Kencana, boya wénten lian cening. Dalem Dukuh matur aring. Risampuné wénten kadi asapunika papekon Ida Hyang Tlengkir, Né mangkin raris Ida Dalem Dukut matur ring linggih Ida. Tetek Ratu titiang ngiring. Riantukan kadi asapunika sapatitah Palungguh Ratu ring padéwékan titiang, suun sungsung titiang, pamekas né mangkin titiang ngiring sapatitah Palungguh Ratu. Puput matur sapunika. Ri sapuputnyané Ida Dalem Dukut matur kadi asapunika majeng ring Ida Hyang Toh Langkir. Ida raris makamarga. Raris Ida Dalem Dukut ngarincikang pamarga, raris Ida ngiringang sapatitah Ida Hyang Toh Langkir. Ring teleng margi kapanggih. Natan kacarita mungguing sapatinggal Ida Dalem Dukut, raris caritayang titiang, kawéntenan Ida sampun ring telenging pamargi, wénten sané panggihin Ida. Kancan Ratu Dalem Sawang sampun gadang. Inggih, makasuyukti makuéh wénten satru sané sampun prasida kapanggihin antuk linggih Ida Dalem Dukut, tur maning Ida Dalem Sawang sampun nyandag punika pamargan Ida. Abinawa. Wéh, Déwa Ratu Agung. Angob sayuwakti nganten buat kawisésan Ida Hyang Toh Langkir, angin nglinusé punika kliwat. Ngaresin kabinawa pisan. Raris jukungné kirengan kaampehin. Kanja urungan raris makadi jukung dané kirengan, kaampehan punika antuk i pawana, antuk angin sané nglinus punika. Ngantos kelem jukung ipun. Duaning kaliwat gedé anginé punika nglinus, ngantos ja kelem jukung dané kirengan. Kirengan nglangi gancang. Duaning jukung kirengan puniki sampun kelem, ngawinang kirengan né mangkin nglangi. Wih, sada gancang, sada gancang uyakti. Dané nglangi. Saget Ida Bhatara Toh Langkir mangkin. matimbang bagi arta. Sing satu désa, hitam budak. Ri kenjekang dané sedek ngelangi puniki. Sada ganjah wiakti dané. Né mangkin rauh raris makadi Ida Hyang Tolangkir. Ngenjekin duur kirengan. Tan pasangkan jeg kenjekin makadi duur dané kirengan. Raris kelem ngemasin pati. Duaning Ida Hyang Tolangkir dahating mawisésa, ngawinang kelem raris dané kirengan tur mani ngemasin pati. Waduh. Tepi segara. Né mangkin lanturang titiang puniki nyritayang, inggihan para wateking waduan-waduan dané kirengan sané kantun punika ring tepi siring segara. Ngaksi kirengan séda kelem ring pasih. Maka sami punika ngantenang inggihan dané kirengan padem, ngemasin padem, kelem ring segarané. Digelis ipun malayu. Duaning kaliwat-liwat jejeh punika para waduané, ngawinang digelis puniki ipun maka sami malaib. Dalem Sawang duka pisan. Ritatkalaning punika malih raris Ida Dalem Sawang kaliwat bendu menggah pamiduka. Cai tusing ninihin linggih ingsun. Ih, nita cai sing sida ninihin linggih anak putra. Jani cai pastu gelah. Nah, jani antosang, antosang. Jani gelah lakar mastu anak buka cai. Dadi wong samar ané jani. Dasar semat. Jeg dadi wong samar makejang. Kirengan nyawis baos Dalem Sawang. Inggih. Né mangkin lanturang titiang malih puniki nekterang inggihan daging kekawiané punika. Ritatkalaning sapunika, inggihan daging ter pawecanan Ida Anak Agung, né mangkin sada digelis. Maha Patih nyawis. Ané tiban nyan mugidung sing ada. Sayaga Gusti. Makadi daging punika atur dané. Yan patih kirengang. Inggih Ratu, Ratu Sang Prabu Dalem Sawang. Palungguh Ratu, sampunang, sampunang. Sumandih Ratu. Yan ja wantah ngenyagang jagat Baliné punika Ratu, ah. Cing kéto Ratu. Cing kéto, cing kéto. Élah, élah manah titiang Ratu. Ya, cing kéto. Pokokné cair Ratu. Mungkin kena. Mungkin kena. Ngadeg waduh. Risampun puput inggihan daging bebaosané puniki nemangkin sada gelis kirengan natag-ngatag para wadua-wadua makasami. Oh, di atas lima. Hah? Tiga, tiga. Di PKB kan. Wurmaning saha digelis puniki para waduan-waduan Ida Ki Patih Renggahan. Mabriyug punika ngambil sanjata kabah pacang ngarining punika jukung wantah asiki pisan. Rama awit dewi gunane matajan kan. Yen mabalih yen do like ke nyak. Nyak sih. Setiap bulan ada terus video. Sing ini. Yadiastun tuah asiki punika ngaryanin jukung sakémaon. Jukung sane kaliwat. Sakémaon bidaknyane punika ngunjuk, nyujuk punika ring ambarane.